Rohingya koumor adoijja decór hóbor. Rohingya koumor kamiyabi. Rohingyar morar hóbor. Rohingyar fonnár hóbor. Honikiyóttun maana fonná foitto mone hoilé fonná foribár torika. Hóboror mut hotá. Rohingya koumor adoijja decót mazé becá-beci zulum goragori ar cúru gorí diyé Mog bagi loiyóre, militeri loiyóre Rohingya koumoré. Becá-beci zulum ókkolot mazé cíkar ór Rohingya mozulum ókkol. Dhoilla bodhoilla báhana ókkol ektiyar gorér Rohingya koume Mog ókkolor de ar militeri ókkolor zulumottún basíbolla buliyóre. Honó ottót mazé basa nozar tarár zulumottún. Rohingya koumor kamiyabi. Dine edde ar raite mehénnot gorí nizor sogóre gúm nodi ar feçoré bát nodi bibi baiccáre kurbani diyóre nizor koumor ar nizor zubanor ar dorot loiyóre nizorá fonná foriyóre hásil goijjé sartifiket ókkol, yaáni sonot ókkolóre. Ze honó zagattún ar ze honó decóttun maiyafua ar morotfua maana thiañ foicá zaroriti fonná foriyóre sartifiket ókkol hásil goittó mone hoór, Kuran edde hárisóre cúndor gorí nizoráttun buzító mone hoór, Allah edde Allah Rosúle hon hon torika ókkol hoiyé duniya yíanot mazé añára solibálla buliyóre jiníc híinoré zodi onoráttun zainto mone hoór de óite gele, bólke nizor decór, nizor koumor ador ar dorot zodi dilot asé de óite gele, onorá fonná foribállai hissá loit faribán. Koumi fonnár bout hoiyóre uggúa boutoré toiyari gorá giyé, ziggúat mazé niki cót cót maiyafuain mastor ókkol asé, ogona morotfuain mastor ókkol dine edde ar raite nizor feçoré bát nodi, sogóre gúm nodi, bibi baiccáre kurbani di, nizor koumor dorot loiyóre fonná foradde eén asé. Onorá yó fonná foribállai cámil óit faribán. Militeri loiyóre, Mog bagi loiyóre, Cuezat mazé laráir báhanat lagaiyóre bodda bodda bum maronor ar zoriya uggúa Rohingya koumor nojuwan dase entekal óiye hoódde hóbor yíanoré añárar hañsé zanai aiccé. Rohingya koumi fonnár bouthot mazé becá-beci Rohingya koumor ar mastor ókkol, nojuwan ókkol, moulovi sáf ókkole, mastor sáf ókkole fonná foradde héçe bútoror uggúa bidiyóre añárar hañsé pec goijjé, añára bidiyóre onorár muúntun pec goríballai sair. Tóile aiyé age añára dola dolor sáate bidiyó sai, ze honó báiye ar bóine fonná foribállai hissá loibállai nombororé iskirinot mazé tuli diya giyé. Tóile aiyé. بسم الله الرحمن الرحيم. Bóle Rohingya subject duiyor kelasor. Zobinor tara. Zobinor tara óile zobinor giyari tara, somgede tara. Toi ibár uggúa zobinor tara ki asé na, ibár mazé ki dibo? Goille rait zehonot. Goille rait zehonot. Andar óiye hehonot. Andar óiye hehonot. Táke zara baganot. Táke zara baganot. Digoi tara bicanot. Digoi tara bicanot. Fottí mikká asmanot. Fottí mikká asmanot. Tara beggúa comtonot. Tara beggúa comtonot. Asé tara zobinot. Asé tara zobinot. Deikkúm híba hotunot. Deikkúm híba hotunot. Aiyó andar raittanot. Aiyó andar raittanot. Hozorot muaye dehonot. Hozorot muaye dehonot. Somok asé Harunot. Somok asé Harunot. Faiba bira baganot. Faiba bira baganot. Táke raitbor zolonot. Táke raitbor zolonot. Serak loi zen haronot. Serak loi zen haronot. Fottí uggúa uronot. Fottí uggúa uronot. Tera raitta zobinot. Tera raitta zobinot. Zehón aibo dekonot. Zehón aibo dekonot. Harigor hon buzonot. Harigor hon buzonot. Zehón aibo dekonot. Zehón aibo dekonot. Harigor hon buzonot. Harigor Zunikka fuk nam donot. Zunikka fuk nam donot. Kúci Rohingyar monnanot. Kúci Rohingyar monnanot. Zunikka fuk nam donot. Zunikka fuk nam donot. Kúci Rohingyar monnanot. Kúci Rohingyar monnanot. Kamiyabi imanot. Kamiyabi imanot. Nobi sola solonot. Nobi sola solonot. Kamiyabi imanot. Kamiyabi imanot. Nobi sola solonot.